Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak chwn rui neihlamei thuanriu da re. Asai Nanubu tarik 10 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamna khou. Ukhrul, February tarik 9. Katho Long khatni Katho Katamna Long rui February tarik 9 khou tithay kanmei khou Ukhrul lev Kamjong District lungc khou Kukimei nunc tat kalumei ta thing the twna statement tei tiipat kan the. Katho Long khatni Katho Katamna Long tuang statement khou tei Kukimei tat kalumei ta thingmei khatni zaucsinmei taanv hei kahaw puni the, kumna mi taanv hei notice kathanc swna tiipat dat mak san tat kai bam puni twna sa kan e. Tangkhulmei phuam kanei tei rui Kuki Students Organisation Ukhrul District khatni Litan Saraikhong Village Authority rui press statement khou alatmei lat bam khatni community akhatna ta liangmei statement tiipat kanmei ta condemn sw kan e. Kukimei phuam kanei tei rui chuzaenghna lungh khang karam bammei Tangkhulmei ta loukeina kaniw ta rai riu bammei thiak khou statement tiipat kan tuang e. Kaling sapu khou ramh khat sini ramh makmei lat bam khou kaniw rui Tangkhulmei gaanv khat kha bai kasilou kan tuang e twna sa kan e. Kumna kabiumei kai rui Litan Saraikhong tuang chief kai guang kanmei tuang mak ge, statement khou tiipat kanmei lat bam tei alatmei de twna sa kan e. Latlu kahawmei Kukimei nunc rui asai hei ni lat damduanna statement tiipatmei ta nim pat dat san the twna Katho Long lev Katho Katamna Long tuang statement khou rui sa ndauh kan e. Imphal, February tarik 9. Lwmnuhmei cham theilayna Litan Village, Ukhrul District khou Monday nungc zaihmei ganv khou Kukimei nunc rui khwang e twna lwmsimei nunc rui Tangkhulmei kai chuihmei ntei tang kan the. Mi tei Tangkhul Naga lev Kukimei kak khou agayna baanc thauna kanmei tang rui e. Community kanei kak khou lat gay pat kanmei tang state government rui Bharatiya Nyaya Sanhita 2023 tuang section 122 bang khou prohibitory order patlou kan tuang e. Tiki mi tuang order tei nai bammei lungc khou zip chung khwang 12 makhai khou kai tei mei ntei kei kan tuang e. Imphal to Ukhrul chang Litan Saraikhong khou Sunday nungc tingzin khwang 7 zangc khou lat gay pat kahow kan tuang e. Mi tei Litan Police Station khou rui duhak makmei bam khou e. Social media khou video ku gay kanmei khou Tangkhul Naga community tuang kai Kukimei rui khwang e twna lwmsimei nunc rui mei tei ntei kan tuang e. Mi ta khou District Magistrate rui latlu tiipat mbu mak khang Security Forces, Assam Rifles, Central Armed Police Forces, companies kanei, 8 Bihar Regiment tuang columns padeih khatni 4th Mahar Regiment kazauhna tiding ngak bam the twna cham tei rui tithay kan e. New Delhi, February tarik 9. BJP rui zaymei government hei Kuki-Zo Hmar tribe rui nuni makna protest tatkei bam sini taanv sw khang sw bammei hei centre rui Kuki-Zo peace deal advance stage khou latluai zay nimei luan khou bam bam tinei e twna The Indian Express rui hi kan the. Government tuang lwmnuhmei cham theilayna Kuki-Zo peace deal hei Frontier Nagaland Territorial Authority rui tat kanmei neidak khou Eastern Nagaland People's Organisation le twna sign sw kanmei tei kum bam nuh e twna sa kan e. Cham theilayna centre rui Kuki MLAs kathumh khou lwmnuhmei lat salou kanmei tang Manipur khou Kukimei nunc rui government kasiamhmei khou tei kazauh kan tuang e. Mi khou tei Deputy Chief Minister Nemcha Kipgen ta Meitei leader Yumnam Khemchand Singh bang khou taanv nchamh khang nuna lou kan tuang e. Cham theilayna deal finalize sw nimei tei thu nkun assembly election tang rui tatkei bam nuh e. Mi tei Meitei rui gayna lungmei Imphal Valley khou centre rui pary ra khang kaganv asa kage nai punimei zaeng rui e twna sa kan e. Lwmnuhmei cham theilayna FNTA thiak tei kumna Manipur tuang ching district nunc khou autonomy tiilou mbu khang financial authority khatni administrative power hei constitution tuang article 371C bang khou rui tiilou khang e. Mi tei Manipur state tuang ching district nunc khou Hill Council rui govern sw khang twmei hei e. Imphal, February tarik 9. Ukhrul District Litan area khou Tangkhul le Kukimei kak khou latlu asak naina bammei lungc khou Manipur government rui Imphal le Ukhrul kak khou sam kalu khang special helicopter services haplou kan the. Mi tei nai bam reymei helicopter service khou tei rui akhat hap mbulou datmei e. Mi tuang cham hei Transport Department rui press release khou tithay kan tuang e. Press release khou tei special helicopter service tei Tuesday, February tarik 10 kum 2026 le Wednesday, February tarik 11 kum 2026 khou Imphal to Ukhrul, Ukhrul to Imphal road hei nai bam reymei service khou tei rui akhat haplou dat the twna tithay kan e. Mi da khou passenger guay rui kaniw tuang puat hei phungc gay mak khang tithay kan e. Passenger akhat rui puat maximum weight phungc nuh nimei hei 7 kilograms puni. Booking khatni flight schedules lam hei Nodal Officer, Heli Service, Deputy Commissioner Office, Ukhrul khou thanlou khang tithay kan e. Imphal, February tarik 9. Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui February tarik 9 khou Kuki-Zo community Imphal guangmei khang state government rui karit lana security tii puni the. Mi tei medical treatment khang kage naimei guangmei guay khang ni kazauh puni twna sa kan e. CM rui mi tuang lat bam sa kanmei tei National Highway 167A project, Imphal to Kakching, Lamkhai section, kilometer 0 khou rui 15.35 khatni kilometer 30 khou rui 45 flag off swmei mung Langthabal Left Makha Leikai, Imphal West District khou tatkei kanmei ganv khou sa ndauh kan tuang e. Project tei Ministry of Road Transport and Highways, Government of India rui sanction sw kan tuang e. CM Khemchand rui mi tuang chang hei tiiloumei kaganv lungc khou quality standards kazauhna taluai khang sw puni twna sa kan e. Kumna contractors nunc tei rui April bu lungc khou mi tuang chang hei taluai puni twna sa kan e. Gas cham. Asai February tarik 10 kum 2026 khou December tarik 23 khou rui January tarik 7 kum 2025 khou gas booking swloumei serial number 13863 khou rui serial number 14448 nganv khang nsan puni. Tamenglong tingnai luan. Nanubu tarik 10 kum 2026. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Nanubu tarik 11 kum 2026. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui kanganv mak nga thuanc ku the. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan khwang 10 makhai kaimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.